Takkan ku biarkan kegagalan menyelimutimu, kegelapan mendampingimu. Akulah lentera di hidupmu. Hai, ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini. Lesti lover, Leslar lover, Abang L lover, Abang L lover apa sih ininya? Pencintanya atau fansnya Abang L. Kumpul semuanya di sini karena kita hari ini bakal ngereaksiin Lesti nyanyiin lagu Lentera. Ini termasuk lagu yang jarang ya Lesti nyanyiin ya, karena memang udah agak lama juga sih lagu ini kan. Jadi saat Lesti nyanyi lagu ini lagi nih, aku penasaran pengen mendengarkan Lesti menyanyikan lagu Lentera ini. Biasanya kan lagunya kamu kok begitu menawan, tapi kali ini takkan ku biarkan kegagalan menyelimutimu. Langsung aja kita dengerin Lesti Kejora Lentera. Road to Kilau Raya. Lagu ini tuh aransemennya memang aku suka banget sih. Mahal gitu aransemennya. Aduh, enak banget. Bocor-bocor ya. Wahai pagi mengajarkan kirata datarata. Nah itu tuh mahal tuh. Wahai malam, aduh, mengajariku artinya keheningan. Ada husky-huskynya kan yang diterapin di lagu ini. Oh, Bilar main piano ya? Dalam banget, sumpah ini dalam banget. Karena lagu ini kan kalau nggak salah Lesti waktu itu masih hamil kan, nyanyiin lagu ini kan. Aku suka banget sih penghayatan Lesti ini, sumpah. Dia nyanyi lagu apa aja kenapa endol banget. Beatless. Oh my god, sumpah enak banget. Bagian rapnya super enak. Bagian rapnya, wow, rasanya bom banget. Oh, Bilar nyanyi. Aku pikir Bilar cuma main piano doang, ternyata nyanyi juga. Ngagetin sih ini mah. Oh, Lesti. Aku
Hai suaranya, ya Allah ya Tuhanku, enak banget, Masya Allah. Hah. Sumpah enak banget, beneran enak banget. Aku udah gak bisa ngomong lagi, ini cuma bilang, Masya Allah enak banget. Oh my gosh, gila. Wow, karena aku udah lama gak denger lagu ini ya. Tiba-tiba denger lagu ini yang Lestinya dalam banget. Wow, berasa banget ini mah. Berasa sampai ke hati, ke jantung, ke semuanya. Boleh kasih standing ovation gak sih buat Lesti? Gak bisa berkata-kata, aku beneran aku gak bisa berkata-kata ini. Sumpah enaknya pakai banget, enaknya pakai banget ini, beneran. Kalian lihat aja aku ya kalau udah diem gini, artinya aku udah bener-bener takjub banget, bener-bener udah gak tau lagi harus ngomong apa. Nyerah. Bagus banget, sumpah keren banget. Ya udahlah, yang nonton gue jadi baper nih karena enak, keenakan lagunya. Jangan lupa subscribe channel ini, loncengnya nyalain, sama share ke semua sosial media kalian ya. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. Bye bye.